Victor Hugo est un poète, dramaturge, écrivain, romancier et dessinateur romantique français, né le 26 février 1802 à Besançon et mort à l'âge de 83 ans à Paris. Il est considéré comme l'un des plus importants écrivains de langue française. Il est aussi une personnalité politique et un intellectuel engagé qui a eu un rôle idéologique majeur et occupe une place marquante dans l'histoire des lettres françaises au XIXe siècle, dans des genres et des domaines d'une remarquable variété. Les Contemplations est un recueil de poèmes publié en 1856. Il constitue une œuvre majeure qui correspond à une seconde naissance poétique de Victor Hugo. Recueil de l'amour, de la joie, mais aussi de la mort, du deuil et même d'une certaine foi mystique. Le souvenir, surtout, y prend une place prépondérante. Il est un hommage à sa fille Léopoldine Hugo, morte noyée dans la Seine à Villequier. Jamais nommée, mais continuellement présente dans le recueil, Léopoldine est la dédicataire du premier poème intitulé « À ma fille », et c'est à nouveau à elle que le poète s'adresse dans le poème conclusif à celle qui est restée en France. L'exil empêche le poète, prisonnier d'une île inhospitalière, d'accomplir son devoir de père, déposer de la bruyère sur la tombe de Léopoldine. Il fait alors du livre lui-même, Les Contemplations, le bouquet de fleurs qu'il aurait voulu dédier à sa fille. À celle qui est restée en France, scelle ainsi, à la fin des Contemplations, un pacte de lecture paradoxale fondé sur l'absence. À celle qui est restée en France, mets-toi sur ton séant, lève tes yeux, dérange ce drap glacé qui fait des plis sur ton front d'ange. Ouvre tes mains et prends ce livre, il est à toi. Ce livre où vit mon âme, espoir, deuil, rêve et froid, ce livre qui contient le spectre de ma vie, mes angoisses, mon aube, hélas, de pleurs suivis, l'ombre et son ouragan, la rose et son pistil, ce livre azuré, triste, orageux, d'où sort-il? D'où sort le blême éclair que déchire la brume? Depuis 4 ans, j'habite un tourbillon d'écume, ce livre en a jailli. Dieu dictait, j'écrivais. Car je suis paille au vent. Va, dit l'esprit, je vais. Et quand j'eus terminé ces pages, quand ce livre se mit à palpiter, à respirer, à vivre, une église des champs que le lierre verdit, dont la tour sonne l'heure à mon néant, m'a dit « Ton cantique est fini, donne-le-moi, poète. » Je le réclame, a dit la forêt inquiète. Et le doux pré fleuri m'a dit « Donne-le-moi. » La mer, en le voyant frémir, m'a dit « Pourquoi ne pas me le jeter puisque c'est une voile ?» C'est à moi qu'appartient cet hymne, a dit l'étoile. Donne-le-nous, songeur, ont crié les grands vents, et les oiseaux m'ont dit vas-tu pas aux vivants offrir ce livre, éclos si loin de leur querelle? Laisse-nous l'emporter dans nos nids sur nos ailes. Mais le vent n'aura point mon livre, ô cieux profonds, ni la sauvage mer, livrée au noir typhon, ouvrant et refermant ses flots âpres embûches, ni la verte forêt qu'emplit un bruit de ruche, ni l'église où le temps fait tourner son compas. Le pré ne l'aura pas, l'astre ne l'aura pas, l'oiseau ne l'aura pas, qu'il soit aigle ou colombe. Les nids ne l'auront pas, je le donne à la tombe. Autrefois, quand septembre en larmes revenait, je partais, je quittais tout ce qui me connaît, je m'évadais. Paris s'effaçait, rien, personne. J'allais, je n'étais plus qu'une ombre qui frissonne. Je fuyais, seul, sans voir, sans penser, sans parler, sachant bien que j'irais où je devais aller.
Hélas, je n'aurais pu même dire « je souffre ». Et comme subissant l'attraction d'un gouffre, que le chemin fût beau, pluvieux, froid, mauvais, j'ignorais, je marchais devant moi, j'arrivais. Ô souvenirs, ô formes horribles des collines, et pendant que la mère et la sœur orphelines pleuraient dans la maison, je cherchais le lieu noir avec l'avidité morne du désespoir. Puis j'allais au champ, triste, à côté de l'église, tête nue, à pas lents, les cheveux dans la bise, l'œil aux cieux, j'approchais. L'accablement soutient. Les arbres murmuraient, c'est le Père qui vient. Les ronces écartaient leurs branches desséchées. Je marchais à travers les humbles croix penchées, disant je ne sais quel doux et funèbre mot, et je m'agenouillais au milieu des rameaux sur la pierre qu'on voit blanche dans la verdure. Pourquoi donc dormais-tu d'une façon si dure que tu n'entendais pas lorsque je t'appelais? Et les pêcheurs passaient entraînant leurs filets et disaient « Qu'est-ce donc que cet homme qui songe ?» Et le jour, et le soir, et l'ombre qui s'allonge, et Vénus qui pour moi jadis étincela, tout avait disparu que j'étais encore là. J'étais là, suppliant celui qui nous exauce. J'adorais, je laissais tomber sur cette fosse, hélas, où j'avais vu s'évanouir messieurs, tout mon cœur, goutte à goutte, en pleurs silencieux. J'effeuillais de la sauge et de la clématite. Je me la rappelais quand elle était petite, quand elle m'apportait des lys et des jasmins, ou quand elle prenait ma plume dans ses mains, gaie et riant d'avoir de l'encre à ses doigts roses. Je respirais les fleurs sur cette cendre éclose. Je fixais mon regard sur ces froids gazons verts, et par moments, ô Dieu, je voyais, à travers la pierre du tombeau, comme une lueur d'âme. Oui, jadis, quand cette heure en deuil qui me réclame tintait dans le ciel triste et dans mon cœur saignant, rien ne me retenait et j'allais. Maintenant, hélas, ô fleuve, ô bois, vallon dont je fus l'hôte, elle sait, n'est-ce pas, que ce n'est pas ma faute si, depuis ces 4 ans, pauvre cœur sans flambeau, je ne suis pas allée prier sur son tombeau.